Beschreif deng Sektioun an 3 Wierder. Interessant. Oh jo, ma et ass d'Sektioun C, déi hëlt Zäit an Usproch, seet ee sou schéin, an. Kreativ. Muss een dat Bescht draus maachen. A witzeg. Perfekt, chilleg an angenehm. Genügend. Schwéier. Jo, also fräi, Babbo a Musek, dat trëfft et. Kollegial, géif ech elo mol soen. Ech giff mol soen zimlech mathematesch. Flott. Laang. Motivatioun. Langweileg. Improvisatioun a Schnelligkeit. Fir mech steet D fir Datz duerchgefall an du däerfs dräimol op Lorry. Wéi e Proff huet dech markéiert? Madame Vien. Merci Bimmermann, war eng flott Zäit. Jo, ech giff gär dem Fernand Merci soen. De Schmies an ech, mär sinn, hei kanns de enke, genau, mär si sou. Virun allem den Här Rodrigues an den Här Mengozzi. Den Här Lusu ass mega. Den Här Hengen, ech mengen ech hat nach ni sou Angscht duerchzefalen an engem Fach. Der Madame Cursimo. Hues du eng Kritik un d'Schoul? Ech wier dofir, dass d'Konschtsäll mam CDI gewiesselt ginn. Déi 4 Stäck si vill ze ustrengend. Ech mengen, ech hat dat schonn d'lescht Joers am Interview gesot, mee et wier gutt, wann d'Heizungen am Wanter ginn an net am Summer, well et ass iwwerdriwwe waarm. Also den O steet säit ëmmer fir Organisatioun am LGE. Also ech mengen, dass d'Schoul mol ausenee fält, dat wëll schonn alles heeschen. Also mir hu kee Lavabo am Sall an och keng Schell déi geet. Dann och d'Technik klappt net ëmmer ganz gutt. Wann ech géif, wa mer fräi hunn, sot eis et bëssi éischter wéi zwou Minutte virun 8. Kritik un d'Schoul, Wou soll ech do ufänken, wou soll ech do ophalen? Fëllt déi Seefen op, wannschglift. Wat huet deng Lycéescarrière markéiert? Stress. D'Rees an Amerika, dat ass och eppes, wat ech definitiv ni wäert vergiessen. Also op jidde Fall all eis Exposéë bei der Madame Scheller, déi hunn ëmmer esou ongeféier 4 Stonne gedauert. D'Stonnen am Babo. Covid natierlech. Mech huet den Här Schréider geprägt, well ech gouf nach ni esou zu Sau gemaach, well ech keng Bläichesfaarwen am Cours hat. Versteet sech super gutt a verbréngen och Zäit ausserhalb vun der Schoul zesummen an dat huet elo meng lescht Joren zimmlech gutt geprägt. Poah, do hu mer vill Saachen, ne? Also ass. Vill Datzen. Gëtt et eng witzeg Anekdot aus denger Lycéeszäit? Also ech sinn eng Kéier op Septième am Préau gefall. Et hat deen Dag gereent an ech si riit mat mengem Gesiit an de Buedem gefall an et war 15 Minutte Paus an et war zimlech peinlech a mäin Handy war futti. Ech mengen dat witzegst war, ech soen Nimm, den Damien ass um Basketsterrain, wollt en iwwert d'Gelänner sprangen, ass awer hänke bliwwen an dann ass e mam Gesiit op de Buedem gefall. Op Troisième hu mer Septième Schüler Ball geklaut an jo, den hu mer dee mat an eise Klassesall geholl a mir hunn geduet et wier eng gutt Idee fir Baseball domat spillen. Konklusioun ass, D'Zierkelen an der Schoul halen dat net aus. Wat ass dann déi beschte Spickmethod? Wann ee mat schwaarzem Bic op seng tätowéiert Äerm schreift. Léieren. Meng bescht Spickmethod ass wann een sech bessi sou no hanne lehnt an dann den Handy sou hält a mat der anerer Hand schreift. Mam Knäipziedel, plastifizéiert mam Scotch. Dann dann héiert een net wann een den Ziedel kleng mécht an da knittert et net an dann kanns de ganz entspaant do Säiten a Säiten ofknäipen. Fort virbereeden, dat kënnt ëmmer ganz gutt. Do hu mer eng Jupe gedo allen zwee an e Collant an dann d'Saachen erausgeschriwwen op e Blat, ënnert de Collant gemaach an natierlech konnt kee Proff zu eis soen, Maach deng Jupe erop. Huet natierlech vill Preparatioun an der Ufanksphas eraus, ne, plaz ze léieren, Fach virschreiwen, mee wann s de et scho schreifs, ne, da léiers de jo schonn, also vun dohier. Ech knäipen net. Typesch Proffespréch. T'ass ewer net oninteressant. Moien! Bonne nuit! Moien! What? Moien! Voll krass! Moien! Och deen kann ech op d'Toilette? Ma natierlech! Géifs du den LGE nach eng Kéier wielen? Ech géing gär erëmkommen, well ech hunn am Fong bal nëmme gutt Erënnerungen un hei an d'Leit sinn all mega cool, also jo. Also ech wär léiwer an d'Stad gaangen, mee ech sinn einfach ze liddereg moies esou fréi opzestoen fir da mam Zuch dohinner ze fueren ass. Well den Hubert Clement keng Konschtsektioun huet. D'VTTe ginn hei zimmlech large geholl. Haaptsächlech wéinst de Leit, ouni d'Leit wär et net sou cool. Ech ging den LG net nach eng Kéier wielen. Wéilt vläit mol en anere Lycée gesinn. Also definitiv wéinst der F-Sektioun an wéinst dem Uelzechtkanal. Nee, am Fong géif ech en zwar wierklech nach eng Kéier wielen, einfach nëmmen, awer nëmmen aus engem Grond, wéinst de Leit. Jo, den Babo ass halt no bäi an. Gëtt u sech näischt auszesetzen. Also wéinst dem Mein Gott si ech natierlech heihinner kommen, mee och wéinst de Leit. Si flott Leit do, et passéiert vill an se hu engem lass. An de Pitcher, deen direkt niewendrun ass. Wat wollts du schonn ëmmer eng Kéier engem Proff soen? Dem Här Mainini soen, dass am Fong fir, ech weess elo net, ob dat elo schäiss kléngt, mee fir säin Alter fannen ech den heen e richteg schéine Proff. Also mär sinn och just Mënschen, dat heescht mär kënnen och emol eng Kéier eppes vergiessen oder och emol eng Hausaufgab net maachen. A wann ech giff, sidd net ëmmer esou streng hei, also. Weem wëlls du aus dem LGE nach Merci soen? Dem Michel an dem Fabio, well sinn einfach déi beschten. An de Laurent wou säit neistem am Sekretariat schafft. Der Madame Cosimo an der Madame Snell. Ech wëll dem Här Schaaf Merci soen, dass hien awer esou vill Gedold mat eiser Klass hat. Ech wollt och nach eng Kéier ganz häerzlech dem Jessica aus der Kantin Merci soen. Ech wëll gär der Madame Scheller Merci soen. Dem Här Schmit. An natierlech och e grousse Merci un déi 3 Uelzechtkanalproffe, well jo, dat sinn déi bescht hei aus dem Gebai. Wéi ass d'Iessen an der Kantin? Also do kann ech eng ganz Evolutioun zielen. Et huet ugefaangen, Septième, Do war d'Iessen nach egal, dowéinst do kann ech net vill soen. Nach vill Sputt no uewen do. Da sou sixième, cinquième huet ugefaangen méi schlecht ze ginn. Ech géif elo net als gutt bezeechnen. D'Kantin ass all Kéiers erëm nees eng Iwwerraschungsparty. An da mengt ech war quatrième, troisième war bemol excellent Iessen. Iessen ass u sech ok, mee säitdeem ech fir meng Tuten a fir d'Forschette muss bezuelen, da kréien ech meng Kris. Bonne nuit petit Gugus. Ciao ragazzi! Adi Alger! Adi Alger! Adi, schéine Weekend! Ciao Alger! Adi Alger! Oh Tom, hues de nach eppes ze soen? Komm hei, so lescht Wieder. Nee, näischt méi ze soen.